Hello vibe song sing dini shooting khana hale mani blind osin location ka hamnar nungi ma khana nare mo busuk kusuk tola se ban khurjak oro bahai ke do thang bak ma khana ri no kusuk hello vibe song nrok ka hane lam soga ni blog sing dini ka shooting ne bagi phailai jak sini yango no location blind ka ham ekdom thanda ngi tongo jago lama bufra yang kaise tongo tei yang kaise tongo yang ko para hapan kasih tong belanja location ka ham sing tinor shooting khna nyai yang tong hi sini cameraman no brok camera rok thagi tong sini da bola bo boy gore di tak deres sense khla nyai bri khna tin ma khas nuk sinai sini mai ditina dinis shot engkai te sala khni tong borok ngai yang watana bui thangjak wani kisa aro kam tong logi borok latana thana ke ngo aro kaise school tong blai no ka ham jaga hi briefang aro tong briefang phangtam na kamo briefang phangtam tong ro ma phangtam ni si briefang phangnai o mo kha yarang ha yarang sa tor khai bayango yarang pormani mo ka bu phang soi o mo khai yarang kai yang ote kaisa mo gangkai mo buihang korma belai no tong thok no bar sip sakolom sing tino ro shooting helanyai norok lugi man tin shooting tek ni hinga thangjak wata ne bagai brok phaike brok phunuknai sini shooting sing tino ro khlainai gandrok nai tuni suya sak sini blog norok sing phunuknai 제가 보고 싶고 안 하고 제가 이제 전에 오늘 안 같이 Arman hadi mau peragi hapung tong mana sih belanja jangan naik jeng tino orang shooting hanya hemani satung nih bagai jeng tino shooting kalian mana ya sih location sense mak lagi jeng jaga kaya jaga location mana kaham no happen ortep kaham orang kaliannya nih ke punya ke sari kesor kalian ya di borong kan belanja tunggu sing tin hamen kisa lewi thangka haine bagai singoro khlaimali ya tungmani bagai next time roko sing somai ma singoro desa khlainai mo hongke dam jane seme ya he yang photo bulai tongo blind na tok jaga
kuah hai kotor mai kurjak hero tui jam mui tong ha blind na thok yang short film pelanja bagai sengta horo failajak yang tongo sini munai gulapi botine dan sarungai misalnya already dia mayaki yang tongo sini munai pelia sini barua te yang tongo sini commando force sini gestik ukuni gunda tak semua tanya gunda yang tongo sini boss tanya gunda baru tabok tohan halang lai tongo iko yang tongo sini dabokla tohan halang lai tongo shooting ka tak solia ko mojas shooting ni segang bor tohan soklai ma sinong ni kisa phunugo engkai yang sini lighting rok already sing setup khlaijak hi chati wasong bos ni bukna na phunuga dai chati wasong yang kaisa setup khlaijak engkai te bor sing chati wasong i ko yang kaisa yang sakalai dijak kaisa pharingka engkai bos ni ko phunuga dai yang light kaisa chati wasong kaisa te i ko bini ko chati wasong engkai kukiri samjago kukiri sini munai gulabi kukiri tijak dok phunuga kisa Hey, hạt sôi đây. Nó hạt sôi 이거 뭐 나한테 이거 나한테 폰